matin et venir me rendre une visite. Me bon, mo pa pou al sous li, kouma nou dir an langaz, excusez-moi, vilger. Hein? Si pe met bann fam dan sa baz la, ki sa bann fam la mem pe fer, kouma dir, tinpi. E ki pa pe kapav vinn okip so ti sirkonskripsion la, hein? Parski li nepli Grand Port Savanne aster, hein? Right? Si li pa pe kapav vinn rann bann dimoun vizit, kouma mwa, man, ki mo krwar tou dimoun, mem a linternasional, kone ki pe ariv mwa. Si li ena toupe, ou alor kan li pe gagn onte, be Madam Babooram, ramas ou laont. Ler ou kouyonn telefonn 58 15 85 30, l'erreur est humaine. Hein? Mem soz adrese a Madam Navarre, mem soz adrese a Madam Bérenger, mem soz adrese a Madam Sabapati. Elle est où? Elle est où la solidarité féminine dans ce pays? Fam mem pe kraz fam, fam mem pe zour fam. Nek ena pou gete mwa toulezour seki mo ramase ar fam. Nek ena pou gete kan mo'nn al donn koudme Isna ou whatever seki inn ariv li. Nek ena pou gete Prema, je crois qu'elle s'appelle comme ça, quand elle vend son produit. Nek ena pou get tou dimoun Tasha Lamour, e get Roubina. Konpran? Me inn ariv ler ki sak dimoun antan ki individi fer enn travay lor limem, pa pe dir ou al get psikiat, al get psikolog, mwa, hein. Fer enn travay ar oumem e sirtou edik ou. Tou available lor latwal. E kan ou pa kone, ou gagn drwa al biro kab, oubien sonn biro kab, dimande, mem si minis la pa la, depite la pa, so zour sa, ena bann dimoun travay ladan. E si bann dimoun la pa kapav reponn ou, be ou report bann dimoun la. Inn ariv ler pou netway sa bann biro kab la osi. Hein? Parski mwa, mo'nn gagn afer ek enn ninport dan Mahebourg laba la. Hein? Misie Lakiram pe dir fer fotokopi, li pa anvi li, man. Pov boug de la sekirite, Vipsou, mo krwar, hein, c'était un Vipsou, enfin, je vais appeler ça comme ça, hein, inn desann, inn desann, inn ale, hein, inn al dir li fer fotokopi, donn mwa enn segonn, mo ankor pe atann lao, mo'nn bizin desann, kan mo get li pe fer fotokopi sa, mo dir li, kave la, me si ou pa konn fer fotokopi, be inn ariv ler pou bour ou deor. Konpran? Parski tou dimoun kone ki kan ou al fer staz, kan ou lekol, anfin, mwa, mo ti al lise Labourdonnais, me peu importe, à La Réunion, peu importe, kan ou al fer staz dan enn lantrepriz, premie zafer met ou, al met lord dan file e al fer fotokopi. Me si aster ou, man, ou travay dan enn biro kab Mahebourg, ou zis ena enn plastik, enn zoli lagel, enn zoli lekor, e ki ou pe fer ou la interesan, e ki enn depite pe dir fer fotokopi, e ou pe pran tou letan, kouma dir, ou pa anvi fer, ou pe pise ar sa. Be inn ariv ler pou trap ou bour deor, mamzel oubien madam. It's taxpayers' money. Et la même chose s'applique dans le privé. Either you train people, kouma Misie Damry pe fer, mo'nn trouv sa pase, ki pe train bann fonksioner de tout âge, et je lui dis bien bravo, bien le bravo, moi en tant que formatrice, je me sens fière. J'ai toujours été fière de former mes, je vais dire mes, hein, j'ai toujours été fière de former mes compatriotes. Que ce soit dans le privé, que ce soit dans le public, que ce soit à Maurice et en dehors de Maurice. C'est une fierté pour moi. Parce que je sais où sont les limites intellectuelles, où sont les limites langagières de mon peuple, même du peuple réunionnais et du peuple français et belge et wherever mo'nn train. Ou konpran? Mo kone. E se enn fierte pou mwa, e mo espere mo kapav repran mo bann aktivite de tradiktris, d'interpret, de whatsoever, kan j'irai mieux. E pou Misie Cashmere, ki pe demande, mantal kiler ferme, ou telefonn 150, oubien ou al lor Google, ou rod nimero telefonn Brown Sequard Hospital, me mo pa krwar bann la pou reponn ou midi 6, parski zot ler manze la. Zot ena ler dite, ler kafe, ler biskwi, ler manze, ler grate santi, e ler, kouma dir, met fos diagnostik, Misie Cashmere. Ok? Voilà. E tou bann dimoun ki pe anvi kontign tretman de folle bipolar with grandiosity, mo invit zot a kontigne. Mo ankouraz zot a kontigne. Parski ou kone, se moquer des maladies mentales réelles, je précise, dont beaucoup de Mauriciens souffrent de par la congénité, de par des naissances un peu compliquées, de par des vaccins, de par des maladies que les parents ont, de par la vie. Ben, c'est une mentalité de merde. Répréhensible, hein, condamnable par le droit mauricien, je précise. E ena kaso ladan, mesie dam. Se foutre de la gueule des gens par rapport à des pathologies mentales ou à des handicaps mentaux ou à des handicaps physiques démontre à quel point Kashmir est un Mauricien, je suppose, ou une Mauricienne d'ailleurs, on ne sait même pas, extrêmement intelligent, extrêmement respectueux, extrêmement courtois et qui est un être formidable. Que voulez-vous que je vous dise de plus que ça? Zot kontan riy maler dimoun, zot kontan riy lagel dimoun. Mwa, mo invit sa bann dimoun la a kontinie. Zot pou ariv bien lwin dan zot lavi. Que vous habitiez au 17e Paris, j'en ai strictement rien à foutre, monsieur Kashmir ou madame Kashmir. Pourquoi ? Pensez-vous qu'en France, nous sommes mieux qu'à l'île Maurice ? Pensez-vous qu'en France, dans votre 17e de Paris, vous êtes mieux lotis que, par exemple, Route Royale, Rivière des Créoles, Mahebourg, île Maurice ? Kashmir ? Je vous pose la question, Kashmir. Est-ce que vous pensez que dans votre 17e à Paris, vous êtes mieux lotis que, comme par exemple, Route Royale, Rivière des Créoles, Mahebourg, île Maurice ? La question est simple, monsieur ou madame. J'aimerais bien une réponse, ce serait la moindre des politesses pour quelqu'un qui habite le 17e arrondissement de Paris ou le 16e. D'accord, Paul nous dit qu'au 16e arrondissement de Paris, on est bien mieux loti qu'à Route Royale, Rivière des Créoles, Mahebourg, île Maurice. Ben, écoutez, tant mieux. Et monsieur Kashmir nous dit qu'il est mieux loti au 17e à Paris. Ben, tant mieux. Grand bien vous fasse. Mwa, mo pa kontan maler mo prosin, mwa. Mwa, mo pa kontan maler mo prosin, mwa. Mo kontan boner mo prosin. Si zot bien dan zot 16e arrondissement de Paris ek zot 17e, dayer, zot bann dimoun ki travay enn ta, hein? Parski 9 er dimatin oubien 10 er dimatin dan Paris, mo pa kone ki travay zot fer, me zot travay permet zot al lor TikTok e zot res 17e e 16e arrondissement Paris. Mo pa kone si pa zot travay oubien zot pa travay, oubien zot RSA, oubien zot alokasion somaz, ou zot ena papie, zot pena papie, ou kot zot travay, kot zot pa travay. Antouka, si zot travay, zot patron, kapav zot mem zot, zot prop patron, kouma boukou Morisien dayer, que je trouve très bien. Permet zot, kouma dir, 10 er 10, si pa 9 er 10, pa kone ki nou ete, si pa er dete, er diver, a Paris, vinn insilte dimoun lor enn live. Ben, c'est très bien, Paul. C'est très bien d'être au travail, de pouvoir habiter au 16e arrondissement de Paris et avoir un patron, hein, d'après les lois françaises surtout, qui vous autorise à être sur TikTok, hein, à vous foutre de la gueule, de ma gueule, en plein travail. Ben, écoutez, vous avez un super patron, monsieur, ou une super patronne. Devet kapav akoz bann dimoun kouma zot ki enn ta Morisien pe gagn problem pou imigre aster. Qui sait, je ne sais pas, c'est une question. Oui, on voit que des quartiers chics sur ce live. Exactement, Rodriguez. C'est impressionnant.